Et salut! Et aujourd'hui on va essayer un monstre encore. L'Aprilia Tuono V4 APRC. Alors par rapport à, voilà, je vais pouvoir comparer avec la BMW S1000R que je viens d'essayer. Ça a l'air d'être une moto qui a un caractère bien trempé, mais peut-être un peu moins franche que la BMW. La BMW c'est vraiment c'est hyper explosif, que là c'est vrai que ça reste un peu plus calme. On peut voilà, c'est peut-être un peu moins poussé au crime, on va dire. Bon, c'est à peu près pareil. Elle est moins confortable par contre que la BM. Ça marche quand même vraiment fort, hein. Au niveau du freinage, on a par contre beaucoup plus de feeling que sur la BMW. Il est plus simple à doser, c'est assez simple là du coup, alors que la BM, voilà, il fallait vraiment faire attention. Faire gaffe parce que je connais pas du tout la route. Qu'est-ce qu'il fait là? Ah, c'est qu'il y a une priorité à droite.
marche quand même vachement fort. Hein. Il y a un couple mère qui est monstrueux. On se sent quand même un peu moins en confiance qu'avec la BM. J'ai l'impression, voilà, le train avant il est génial aussi, le freinage c'est pareil, ça freine vraiment fort. C'est vrai que autant la BMW elle amenait un côté vraiment sécurité, que là c'est vrai que on l'a un peu moins ce côté là. C'est peut-être voilà, c'est pas à mettre non plus entre toutes les mains. C'est voilà, alors après ça peut se laisser conduire facilement hein, si on respecte vraiment tout comme il faut, on fait attention, etc. Mais voilà, il faut un petit peu d'expérience pour pas se faire surprendre. Parce que c'est vrai que le moteur il est vraiment volontaire, comme on dit. Faut que je la rende. Moi je me suis un peu fait bouchonner quand même. Mais ma foi, c'est une super machine aussi.
c'est une super machine, mais un peu, voilà, un peu violent, faire attention. Voilà, allez, à plus.